Hi, ntawm no yog cua tshuaj hauv tsev na. Nws kuj pab tau zoo heev, yog nws pab tau kom yus tsis txhob muaj mob thiab nws pab kom yus nqaij dawb mos yom, los yog yus lub cev nws yeej pab thiab, ces ua rau yus tsis muaj mob. Qhov zoo tshaj yog ib yam li cov niam tais laus yom, nws laus laus, kuj tsis yog laus laus thiab, nws muaj hnub nyoog lawm nws ho tsis nyiam mus exercise rau nraum zoov loj thiab ntawd yom, es nws cub pab rau yus lub cev kom yus txhob muaj mob yom, es kom yus lub cev sib thiab ntawd na, zoo heev li na. Nyob zoo na, kuv yuav los cub tshuaj yom, yog li ntawd cub tshuaj hauv tsev xwb. Yog li ntawd kuv yuav los qhia hais tias cub tshuaj hauv tsev yuav cub li cas thiab siv dab tsi yom. Tej zaum nej cov muaj cov nej cub cub hauv tsev tej zaum nej kuj muaj qhov zoo tshaj li kuv qhov cub tshuaj no thiab los kuj muaj thiab. Ho cov muaj cov sib txawv los kuj muaj, ho cov twb cub cub los kuj muaj, ho cov tsis tau cub no los kuj muaj thiab yom. Yog li ntawd kuv hnub no kuv los qhia tias kuv cub li cas yom. Ces cub tshuaj no nws kuj pab rau yus ib qho yom. Ces qhov zoo tshaj yog cov ib yam li cov niam tais laus lawm nyob rau teb chaws, nyob rau sab teb chaws Amelikas yom, cub tshuaj hauv tsev na yom, rau qhov tej lub sij hawm ces rau cov nyob rau pem qaum teb thiab ntawd na yom, ces muaj snow loj ho tsis tau kev mus exercise los yog tau kev nraum zoov loj thiab ntawd yom, es thiaj li tau cub tshuaj rau hauv tsev yom. Ces zoo li no yom, lub no yog order tuaj xwb yom. Ces them muab dhos ces nws dhos tau li no lawm, yeej muaj ib xus kav pliaj li no yom. Ces muaj cov pas li no thiab, yus muab dhos tau ces zoo no. Ces yus ua lub no yog lub ntaub kaus na yom, ces lub tsev ntawd zoo li no, yus muab qhov rub no rau ces yus muab swb rau xwb. Ces tus no yog ib tug tes, ces yus xav muab kaw no los tau, tsis nej yus muab tso. No yom, ces nws ua swb tib si os, ces muab swb nram qab no los li no thiab. Muab swb no thiab. Ces pem hauv ntej no ces thaum yus nyob hauv yom, yus swb thiab. Ces kuv yuav muab ntaub coj los pua rau ko taw no thiaj li tsis muaj muaj dej na yom, thaum yus muaj muaj hws kub kub na, pua rau thiab. Ces lub no, lub no lawm, lub qhov no yog kuv muab coj los pua tso rau ntawm lub tog no. Ces thaum yus mus thaum yus zaum hauv, ces muab tog no nqa mus tso rau hauv no thiab. Ces tod kuv muab dej coj los tso hauv lub no na yom, kuv muab dej coj los tso rau hauv lub no, ces qhib li no yom, ces mam li muab ntsia fais ces mam li muab tso sab nrad mam thaij rau nej saib os, rau no yom, ces kuv mus dej tso. Ces lub ntawd yom, kuv mus dej tau li no yom, ces ntim dej kom txij li lawm yeej ua ib qho neeg yuav them me me no yom, no yom, ces ua ntim kom txij no. Nyob ntawm yus xwb, ntim tshaj zog me los yeej tsis ua cas. Ces los yog tauj dub los yog tauj qaib na yom, ces muab qhov no tso rau, nej muaj tshuaj dab tsi nej xav tso rau kom zoo los yeej tau thiab na yom, muab ntshaw rau yus tus kheej yom. Ces kuv siv ib qho tauj dub no rau, rau qhov nws zoo tshuaj es thaum muab cub rau yus thiab na yom. Ces muab kaw li no, ces muab coj los ntsia rau ntawm lub qhov na yom, no yog nram qab los yom. Ces muab no txawb rau nram qab lub tsev na yom. Ces muab ntsia li no rau, ces txoj no yus mam li muab ntsia faib ces nws mam li npau ntawm no ntshaw yus pem lub tsev no. No na yom, thaum yus ntsia faib rau ces nws ciaj li no, nws ciaj rau lub ntsuab li no yom. Lub ntsuab es daj daj li no na yom, ces yus muab ntswj na yom, thaum no yus muab ntswj ces yus nyiam los yeej ua tus lej na yom, tias yus nyiam muaj txog rau caum yom, ces muaj 10, 20, 30, 40, 50, 60 yom. Ces kuv tso li 20 no xwb, tsis tso ntev. Ces tso rau tus lej 20 no ces thaum tej zaum lawv siv sij hawm li rau xya nas this tej ntawd yom, dej mam li npau mam li sov tuaj na yom. Ces yus mam pais nyob zaum pem, ho thaum uas nws npau npau tag qhov nas this yus cawv no thiab yus mus zaum hauv cub na yom, ces nws txawj nres thiab. Ces nws txawm li yuav nyeem ntawv los los yog yuav saib xov tooj los los yog tham xov tooj los, tham xov tooj los los yog li cas na yom. Ces yus siv li no los yeej tau thiab. Tab sis tam sim no kuv tsis ua dab tsi ces kuv muab swb lawm xwb, yog yeej tsis ua dab tsi muab swb. Thaum yus nyuam qhuav pib ntsia file rau na yom, rau qhov nws siv sij hawm ntev thiab os. Yog tias yus maj maj ces yus rhaub dej ua kub yus mam coj los hliv rau lub ntiv dej pas tas los yeej tau thiab na yom. Ho yog tias yus tsis maj yus ntiv dej txias no los yus laiv tos ntev zog nws mam li npau, thaj tsam li 10 nas this tej ntawd yom. Ces yus xav los nyob hauv no tos los yeej tau thiab. Ho yog yus tias siv sij hawm ntev ces yus tso dej rau ntawd xwb es yus muab qhov no swb no yom, es yus nyob ib pliag nraud yus mam saib sov yus mam li los zaum qhov no los yeej tau na yom. Ces cuab li no xwb, nws yooj yim yom, nyob hauv tsev los nws kuj tsis yuav ncho pa luj, kuj tsis txaus ntshai na yom. Nws tsuas yog hais tias nws zaum yus tus kheej nyob rau hauv no li no ces nws ua cov pa sov sov tuaj rau yus na yom. Nws kuj tsis kub kub thiab, nws sov sov rau yus, ua ua cov hws rau yus yom. Ces hnav khaub ncaws li cas los yeej tau nyob ntawm yus xwb os. Qhov twg yooj yim rau yus ces yus ua li ntawd yom. Ces kuv los kuj tsis paub paub thiab, tab sis mas kuv los qhia nej li qhov kuv tau ua thiab qhov kuv cub cub li no yom. Ces kuv twb cub tau ib pliag no lawm yom, ces los ua lub txoj qis yom. No li no, nyob ntawm yus yom, yus xav hnav ris luv ris ntev, tsho luv tsho ntev los cub los yeej tau tag nrho li ntawm yus nyiam yom. Ces tib no kuv muab lub txoj no dhau ntawd los, ces kuv muab lub, kuv kuj tsis paub tias xyov lawv puas hais kom yus li no yom, ces muab lub khawv taab los yog lub txoj qis no tso rau hauv no. Tau yom, ces thaum yus cub ces yus muaj cov hws ua rau yus zoo li no na yom. Tab sis yog hais tias yus nyob rau hauv no txhob nyob mam ntev thiab, thaum yog tias yus muaj taub hau yom, rau qhov nws tsis tshuam ris pa thiab txhob muaj khwb ntov ntov yom, ces yus ua tsis tau pa thiab. Ib qho tseem ceeb tshaj yog tias nej cub li no tau ceev faj qhov es nyob nram qab ntawm no, qhov es nws tawm tawm cov pa ntawm no yom. Qhov ntawm no yom yog ib qho cov pa dej kub sab tod nws tawm los, ces yus los zaum no yus tsum tau txhob nyob npaug qhov no thiab, yus tsum tau ceev faj tsam qhov no thiaj li tsis kub yus na. Ces li no xwb yom, twb cub tau ntev no thiab, twb cub tau li nas this no lawm yom. Ces kuv yuav npaj dej na, ces kuv tsuas los qhia li no rau nej xwb. Es kuj tsis yog tias yuav hais txog poj niam xwb thiaj li cub tau yom, tsam poj niam txiv neej los yeej cub tau tib si na. Tsuas yog tias yus xav cub yus xav siv xwb yom. Ces nws yeej pab tau txhua tus, tsuas yog tias yus nyiam yom. Ces li ntawd xwb, kuv npaj dej lawm thiaj li no. No yom, yog tias yus siv tag los yog cub tag yom, yog qhov nas this tsis tau nres li ces yus mam muab tua xwb, yog tias yus tsis xav cub lawm yom. Yus xav cub kuj tos kom nres, ho nres los yus xav cub ntxiv yus los cub cub ntxiv mus rau kom rov qab ib nas this dua ces rov qab cub xwb. Ces yus muab rho faib, yog tias tsis muaj nyuam yaus no ces yus kuj cia nws nyob no kom txias yus mam los muab laub mus pov tseg, tab sis yog muaj nyuam yaus no ces yus yuav tsum tau ceev faj txhob kub nyuam yaus los sab nram no thiab, tsam daws daws ces hnub no npau nej ho los kub nyuam yaus thiab, txhob no los kub kub thiab yom. Ces hauv no zoo no, zoo no yom, tshuaj na yom, ces tshuaj zoo no, ces yus tau muab cov no coj pais laub pov tseg thiab, tau ntxuav no zoo mus cia thiab. Yog tias yus tsis siv na yom, thaum cub tag yus tau muab swb no yog tas no cia yom. Qhov no tej nej paub tab sis mas ua no yom, ua ib qho no qhia, yus tsis siv ces yus muab nws daws, muab nws txo yom. Muab nws daws no, tej zaum yus xav muab nws hle no los yeej tau yom. Ces yus lawv muab ntaub so cov no yom, kom nws muaj hws ntub ntub li no yom. Ces yus muab li no, sab cov no los ib yam nkaus thiab. Yog tias koj muab so tag ces koj muab thiab sab hauv no kom tsuj tsuj no yom. Muab so thiab qhuav yom. Muab so tag ces muab qhuav no los. Qhov no los yus muab so tag ces ua yam sab tod yeej txawm tau tib si yom. Ces mam li